Ассаламу алейкум, шеф. Попасная администрация и администрация. Берзлой, дӀалела шун. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ассаламу алейкум, хьоме махкахой, тхан дика ваша паччахь Рамзан Ахматович. Тхан меттиг Попасна, а? Администраци, хӀокхера ю бохуш, самый центральный. Ша ерг здани, ша ерг хьаяьккхина меттехь. ХьадогӀуш ду тхан догӀмаш. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Укртелеком. Цхьа укроп яц, цхьа хӀума яц. Ахмат сила ду.